Jak myślicie, co się stanie, jeśli weźmiecie swoją ulubioną klawiaturę Keychron K3 i przy potężnych czarach połączycie ją z potężną klawiaturą Keychron serii Q? Wyjdzie wam klawiatura Keychron S1. Klawiatura, która jest inna niż wam się wydaje. Ten model klawiatury skrywa wiele sekretów i dziś razem z wami przedstawię wam kilka z nich. Ja jestem Grzesiek i zapraszam was do recenzji klawiatury Keychron S1. Co do samych klawiatur niskoprofilowych, to zawsze miałem problem z nimi i nigdy nie było mi po drodze do nich. Fakt, zdarzyło mi się zrecenzować taką klawiaturę jak Nafi R75 i nadal uważam, że jest to jedna z nielicznych klawiatur niskoprofilowych, która jest godna polecenia. Ale właśnie, okazuje się, że Keychron wypuszcza customową klawiaturę mechaniczną niskoprofilową. To samo w sobie jest dla mnie dość spektakularne, budzi jeszcze taką większą ciekawość. Uczucie takie, które ciężko mi opisać. Jak klawiatura niskoprofilowa może być customowa? No właśnie, zaraz o tym porozmawiamy, ale wróćmy na standardowe tory naszej recenzji. Rozdział pierwszy, opakowanie i zawartość. Omawialiśmy już kilkakrotnie opakowanie Keychrony, więc na starcie mogę powiedzieć, że opakowanie to plus i minus. Już spieszę z tłumaczeniem. Nie znajdziemy w opakowaniu poza dobrą, sprawdzoną zawartością nic nowego. Więc jeśli oczekujecie to, co w innych modelach Keychron K albo Q, to tak, znajdziemy tutaj wszystko, co było w tamtych zestawach. Zatem mamy fajne opakowanie z wypisanymi zaletami klawiatury, którymi chwali się sam producent. Wszystko zachowane w swojej pierwotnej postaci. Po otwarciu opakowania przywita nas standardowy zestaw, który pozwoli nam obsługiwać klawiaturę i zarówno mowa tutaj o dokumentach od klawiatury, jak chociażby keycap puller, switch puller, dodatkowe keycapy, sama zawartość, którą można się spodziewać w klawiaturach serii K lub Q. Rozdział drugi, klawiatura. Czas pochylić się nad samą klawiaturą i o rety, jak dobrze wygląda. Można zauważyć, że od kiedy Keychron wprowadził keycapy OSA, to klawiatura nabrała nowego i świeżego wyglądu. Mogę śmiało porównać klawiaturę chociażby z modelem Keychron K3. Nie ma co ukrywać, że starszy kuzyn jest zdecydowanie mniej atrakcyjny. Za to S1 prezentuje się pięknie w swojej okazałości i aluminiowa obudowa świetnie to podkreśla. Wystarczy spojrzeć na nią i od razu mamy wrażenie, że jest to produkt, na który warto zarzucić okiem. Ale czy czuć tą różnicę? No, śmiało mogę powiedzieć, że czuć i to doskonale. Dla przykładu wybaczcie, że ciągle porównuję ją do modelu K3, no ale nie ma co ukrywać, że to najbliżej jej do modelu S1. Także w K3 posiadamy takie wymiary. 306 na 116 mm, wysokość wraz z nakładką klawiszy od tyłu to 22 mm, wysokość wraz z nakładką klawiszy przód to 17 mm, waga około 483 gramów. Przy czym S1 może się pochwalić szerokością 118,4 mm, długość 310,4 mm, wysokość frontu 7,8 mm bez klawiszy, wysokość tyłu 13,7 mm bez klawiszy. Waga to około 960 plus minus 10 gram, co czyni ją prawie o połowę cięższą klawiaturą niż K3. Chciałbym powiedzieć także o mikroproblemie w tym modelu, zanim przejdziemy do następnego rozdziału i plusów tej klawiatury. To w tym modelu, który może być zdradliwy podczas zakupu klawiatury, ale nadal pozostając jeszcze w wyglądzie i funkcjonalności klawiatury, muszę nadmienić o może nieoczywistej albo oczywistej funkcji dla klawiatur customowych, a chodzi mi tutaj o to, że seria S1 nie musi być hot swap. I pewnie zapytacie, ej Grzesiek, ale co w tym dziwnego, przecież mam swoją K3 bez hot swapa. No tak, ale przyzwyczajenie klawiatur zaliczających się do customowych niemalże wyryło nam, a przynajmniej mi, możliwość hot swapa. Tak czy inaczej, myślę, że warto wspomnieć o tym podczas recenzji. Co do wyboru, to także wspomnę, że mamy opcję albo białe podświetlenie i przełączniki low profile, w standardowych kolorach oczywiście, czyli czerwony, brązowy i niebieski, albo w wersji z podświetleniem RGB low profile, albo low profile RGB z hot swapem, co jest bardzo ciekawym wyborem. I prywatnie zastanawiam się nad brakiem optycznych przełączników hot swappable, ale to moje prywatne spostrzeżenie. Dodatkowo warto wspomnieć, że klawiatura S1 jest klawiaturą przewodową nieposiadającą Bluetooth, co dla posiadaczy Keychrona K3 może być nie lada zaskoczeniem. Rozdział trzeci, oprogramowanie. Jak już jesteśmy na świeżo z wadą tego produktu, to odpowiedzmy sobie o sile tego produktu, a oczywiście mowa tutaj o wsparciu QWERTY i VIA.
Mam nadzieję, że nie muszę mówić, jaką dobrą cechą jest wsparcie tych software'ów, a zwłaszcza QMK, który dla osób chcących bardziej spersonalizować klawiaturę jest must have. I program VIA, który pomoże na lżejszych rzeczach, jak nałożenie makro. Zmiana edycji podświetlenia i to działa. Nie tak bardzo jak dedykowany jeden soft, ale myślę, że przy użyciu tych dwóch oprogramowań jesteśmy w stanie zrobić po prostu więcej. Chociażby VIA uległ poprawie i jak omawiałem to w recenzji Q8, to program już mniej wyrzuca artefaktami podczas zmiany chociażby oświetlenia. Rozdział 4. Podsumowanie. Także moje przemyślenia na temat produktu i czy warto się zdobyć ten model klawiatury? Kichron i tym razem dowiózł i nie zawiódł. Warto przyjrzeć się temu modelowi klawiatury. Myślę, że zdecydowanie można położyć tą klawiaturę koło modelu Nafi R75. Obie klawiatury wyglądają naprawdę fajnie, a bałem się, że klawiatura S1 będzie zdecydowanie gorszym modelem i odstającym od Nafiego, a widzę spory potencjał na pojedynek tytanów na mojej liście klawiatur niskoprofilowych. Dajcie nam znać, czy chcecie pojedynek tytanów, czyli Kichron S1 kontra Nafi R75. Zapraszam Was także na ocenienie tego filmu, subskrybowanie oraz komentowanie. Wpadajcie na social media po więcej takiego kontentu, a mi nie pozostało nic innego niż podziękować Wam za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się, cześć!